mis on täiuslikkus siin elus? Kas me kõik oleme täiuslikud? Näiteks minule meeldib vahepeal kasvatada natukene abet. Siis jälle teisel ajal meeldib mul jälle puhas üle nägu. Kas ma siis ei olegi täiuslik, kui ma saan äärmusest äärmusesse näiteks oma habemega seonduvalt maailmas ära elada? Mõnele meeldib täna väike õlakott, homme päris suur õlakott, võib-olla isegi homme spordikott, kuigi ta sinna spordikott eriti ei pruugi just midagi palju panna, aga talle meeldib just spordikott, kas siis värvuselt või midagi, et ta võtab ta selle kasutusele. Ja kui mõni inimene ütleb ja lausa võib-olla solvab kedagi, kuidas sa küll täiuslik ei saa olla ja nii edasi, siis kas see inimene peaks võtmagi südamesse, et kõik me peaksime olema täiuslikud ja nüüd on solvatud teda ja ta solvub. Ja solvub nii, et nädal, mitu nädalat võtab lausa aega, et ta saaks sellest solvangust tekinud kompleksist lahti. Kas siis see inimene on täiuslik, kes nüüd kedagi solvas? Ma eriti ei usu või täiuslikum. Et võimalik on see, et just me peaksime arvestama teineteisega. Me olemegi erinevad. Me ei käitu igava päeva elus sarnaselt nagu eilne päev meil mööda saadetud sai. Ja sama on ka siin, et kui ma nüüd keegi nüüd näiteks hommikul sõi pannkooke maasikamoosiga. Tänapäeva maasikamoosi hindad on nüüd poest teada. Kui just ise ei ole keedis sisse teinud, aga noh, suhkrumaterjale kõik, eks see kulu ole lõpuks sama. Ajakulu ka veel otsa. Ja sõi siis maasikamoosiga hommikul kooki. Ei, jogurtit või piima kõrvale. Ja kui ta lõuna aeg oli nüüd vaja näiteks tomateid osta, prae kõrvale teha mingit tomatisalatit, siis ta 5 tomate asemel ostis 2 ja võib-olla siis kõige odavama hapukoore. Ja maitseaineid ei saanudki. Kas ta siis nüüd ei ole täiuslik? Või kas inimene üldse peab olema täiuslik, on meil küsimus endiselt õhus. Inimene las olla nii, nagu tema on loodud, nagu temal on antud elu elada. Kas temal on nüüd vähem raha kui sinul, siis ta ei ole jälle täiuslik, eks? Aha. Ma eriti ei usu sellesse niimoodi. No et see täiuslikkuse taga ajamine jäägugi sellele inimesele, kes tahab seda taga ajada. Aga jäägu tole siis nii armsalt see, et ajagu seda enda juurust taga.
ärgu jälgigu teise inimese juures, et tema puudus on täiuslikkuse puudumine. Kallid inimesed, eesti keeles on täna siis, et ja vaadake siis, et ka need inimesed, kes siis meil maailmas on, kolisid nad, näiteks eestlased kolisid Austraaliasse, aga miks 10 aasta pärast tagasi tullakse? Kas nad, neil ei olnudki täiuslik mõttemaailm, et nad sinna Austraaliasse kolisid, pakuti tööd ja kõik toimiski. 10 aasta pärast tuli koduigatsus peale ja töökohad ja palgad ei ole ka endised. Kuna näiteks firma või siis eriala, mille peal osati tööle minna, ei toimeta enam, ei tegele enam. Jälle ei ole need inimesed, kes käisid seal 10 aastat ära, et nad ei ole täiuslikud. Täiuslikust ei ole mõtet kunagi taga ajada. Kõige lihtsam on maailmas läbi saada võtta kõike päev korraga, suhtle inimestega, ära jää kurbusega üksi. Ja üles parimad sõbrad, parimad sõbrannad. Ja elu läheb palju lihtsamalt edasi, kui me ei aja taga järjekordselt täiuslikust. Täna järgmine selline live järgmisel korral. Veel kord tänan, aitäh kuulamast. Ciao.